dengan sebuah petua Bugis mengatakan, narekko engka punnai gelli, nalawa cacca ininnawa, risamponi batu malepang. Senge'ka ri mulawenni, nakubali senge' tokki ri giling tinrokku, mau mareppa bulo-bulo, namarunnu aju tabu, teppaja tokka massenge'. Senge'ka nasaba golla, nakubali senge' tokki nasaba labbu, nato siaggalettereng ri kalukue, nato siruntu ri onde-ondewe. Narekko engka manu' lai massaleppang tekkotara, karia-ria mattarata, tikkengngi mucodo'i, elo itu mabbitte. Narekko engka ana' kallolo, karia-riani mabbenni, obbi'i mutane madecengngi, jakkamma elo'ni mabbaine. Narekko engka manu' komba karamettasa, macora lali'na natuli makkoto, gattungengngi ampoti, gattungengngi baka, elo itu mattello. Narekko engka ana' dara iyarega janda, macora digencunna natuli makkelong-kelong, attangkerengngi narekko engka maddutai, jakkamma elo to. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Alena to malebbikki akkebburu bottingnge, yang insya Allah malam ini berbahagia, dan yang jauh lebih berbahagia adalah ibunda tercinta dari calon pengantin. Yaseng itu marennu akkebburu bottingnge, liwe' pirennunna tomatoanna akkebburu bottingnge. Hadirin hadirat yang tidak sempat kami sebutkan satu persatu, dan lebih khusus mappatabe'ka lao ri ale malebbi'na gurutta, Profesor Doktor Haji Suwaib Tahir, yang sekaligus merupakan paman dari calon pengantin perempuan. Mengawali ceramah kita pada kesempatan kali ini, untuk lebih berkahnya, saya mengajak kepada kita semua bersama-sama membacakan Suratul Fatihah kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada kedua orang tua kita masing-masing, kepada seluruh guru-guru yang pernah mengajar dan mendidik kita, kepada seluruh ulama di mana pun mereka berada, dan lebih khusus lao ri almarhum ambo'na akkebburu bottingnge, dalam hal ini almarhum Haji Hamzah Tahir. Secara fisik, de'i gaga hadere riolota makkukkuangnge. Tapi saya yakin dan percaya, secara ruhiyah nennia sumange, engkai mitai ana'na tudang ri lalenna iye wennie. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ri lalenna acarata iye wennie, napakkasengi Ogi'e tudang penni menjelang acara akad nikah esok hari. Narimakkuannanaritu taparajaika dampeng. Pada kesempatan kali ini, kami ingin menyampaikan tiga hal. Yang mana itu? Yang pertama, makkedai bicaranna atau panritata, hidup berpasangan sebenarnya bukan perintah agama, tapi itu adalah naluri setiap manusia. Upakulingi, hidup berpasangan pada dasarnya bukan perintah agama, tapi itu adalah naluri setiap manusia. Aga bettuanna, namu de'gaga agama, elo to berpasangan tauwe. Biar tidak ada agama, orang tetap ingin berpasangan. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan agama, napaturungi agamae Puang Allahu Ta'ala untuk matoro'i iyaro cinnata. Kiranya nanti ketika berpasangan bisa menemukan kemuliaan dunia akhirat. Jadi Puang Allah Ta'ala napaturungi agamae matoro'i cinnata agar ketika berpasangan nanti weddingngi malebbi lino ahera. Iyanatu saba'na idi ogie narekko engka orowane siala sibawa seddie makkunrai riasengngi mabbaine. Narekko engka makkunrai siala sibawa seddie orowane riasengngi mallakkai. Iya tommaro kapang istilahna ku Pinrang. Ya, nasaba paccaramae asli to Berru. Orowane siala makkunraie riasengngi mabbaine, makkunraie siala orowanewe riasengngi mallakkai. Pertanyaan, magiro nariasengngi mabbaine, magiro nariasengngi mallakkai? Karena mereka menjalin hubungan berpasangan diatur oleh agama. Naddioloiwi akad nikah, purai kawing, gangkanna riasengngi mabbaine nennia mallakkai. Nekia, narekko engka orowane sibawa makkunrai, najamai iyaro jama-jamangnge samanna suami istri, na de'na pura kawing, de'natoroi agama, na najamai iyaro jama-jamangnge, de'na riasengngi mabbaine, de'to nariasengngi mallakkai. Pertanyaan, aga naro pale asenna? Narekko de'na pura kawing, na najamai iyaro jama-jamangnge, tannia natu mabbaine asenna. Tapi aga pale? Mabbaine ipalennye'i hurupu nena. Aga ngare'na bacana ro? Narekko najamai iyaro jama-jamangnge, na de'na pura kawing, de'tu nariasengngi mallakkai. Tapi aga pale? Mallakkai ipalennye'i hurupu kana. Aga ngare to teppunna. Sehingga dengan demikian, iyapatu nawedding mancaji mabbaine nennia mallakkai narekko natoroi agama. Maraga carana? Iyaro denre hurupu ipalennye'e ipasiruntu'i. Mabbaine lennye hurupu ne, mallakkai lennye hurupu ka, ne tambah ka, bacana nekka. Narekko purani mannekka, insya Allah mabbaineni nennia mallakkaini tu asenna. Di sinilah perlunya agama. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sukkuruki maraja mitai acarata iye wennie. Karena yang akan menikah weddingngi ripuada keluarga Qur'ani, keluarga Korang, mappammula indo'na, lettu selessurenna, lettu akkebbure bottingnge, semua adalah keluarga Qur'ani. Sehingga mudah-mudahan keluarga ini benar-benar mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nekia, iyaro denre ayat nabacae alena to malebbitta qari kita, ternyata yang dibaca adalah surah An-Nisa. Gangkanna wettunna nabaca ayat poligamie, tappa engka seddi mabbicik-bicik imonrikku, masna wa sulasa wa ruba. Tappa engka sikobbi-kobbi i monri, makkadaka, tanranna oroane. Nekia, yang ingin kami sampaikan, ayat ini ternyata disebutkan oleh Allah di dalam satu surah yang menunjukkan kemuliaan perempuan. Saya ulangi, iyaro denre ayae narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna salah seddie surah iya engkae majjello ri alebbirenna makkunraie, iyanaritu riasengnge surah An-Nisa. Iyaro tolinoe dua, engka orowane, engka makkunrai. Tapi ternyata makkunraie engka surana, orowanewe de gaga surana. Ada surah An-Nisa, tapi tidak ada surah Ar-Rijal. Pertanyaan, magi na makkunraie engka surana? Karena itu memberi isyarat alebbirenna ro makkunraie. Tapi ada yang unik. Taparajeka dampeng. Surah An-Nisa, surana makkunraie, ternyata Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala napammulewi iyaro ayatna, iyarega napammulewi iyaro surae nasaba parenta untuk mitau tongeng-tongeng ri Puang Allahu Ta'ala. Ayat pertama mengatakan, "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia, sininna rupa tauwe, ittaqu rabbakum, bertakwalah kalian kepada Tuhanmu." Itauki tongeng-tongeng ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyahe ayae merupakan ayat pembuka dari surah An-Nisa. Seolah-olah Allah ingin mengatakan, kemuliaan manusia, terlebih lagi makkunraie, kemuliaannya ditentukan oleh ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan termasuk pembuktian ketakwaan kepada Allah, iyanaritu engkai ri lalenna acara appabbottingengnge. Taparajeka dampeng, termasui addupana tau'e nennia teppe'e narekko engkaki ri lalenna acara appabbottingengnge. Pertanyaan, maraga contona? Taparajeka dampeng, pernikahan adalah ketentuan Allah. Ya, yanahe yang kedua elo orang piangengngi. Aga yaro? Pernikahan adalah ketentuan Allah. Karena pernikahan adalah ketentuan Allah, oleh karenanya ku mabbicara jodoi tauwe, mestinna nrewekki ri Puang Allah Ta'ala. Oleh karenanya idi kalloloe sibawa anak darae, de tommatu naparelluki talliwe agresif pacaran. Nasaba namutu maraga bateta agresif pacaran, ku de'na puelo i Puang Allah Ta'ala, jatuh gadis, jatuh telur. Sekali jatuh, terus hancur. Jatuh pemuda, jatuh biji, sekali jatuh tumbuh kembali. Bahkan, narekko terlalu agresif i pacaran tauwe, mabiasa tu mattarumpu baca-baca salana. Apalagi idi ogie, iyatu ogie mega ladde cenning rarana. Engka tomatoa ku naitani pekke anakna kallolo iyarega anak dara, naollini anakna makkedana, narekko engka namusedding mupoji ilaleng ati, bacani bacamu makkeda, "Erung mata, duppa mata, bulu parenre, cinta marola." Parolangengnga tau-tau matanna yanu, iyapa namanyameng nyawana narekko iya naita barakka kun fayakun. Mattarumpu kun fayakun nataro. Mega wita ibu-ibu macawe samana makkeda, "Ini sing bacaku, Ustaz." Sisenna mangngolo ri yolona cammingnge, elo napake minyak-minyakna, nabaca si bacana makkeda, "Jappi minyakna Ali Fatimah, upaenre ri ulukku, upattappa ri watakkaleku, upaccayya ri tubukku, degaga makessing neta yanu sangadinna aleku barakka kun fayakun." Wah, mega to baca-bacana, Ustaz. Bahkan taparajaika addampeng, tannia tu bawang cenning rarana mattarumpu. Narekko nalajjuni lope tauwe, mabiasa sure' cintana mattarumpu to. Tapi makkukkuangnge canggihni teknologie. Iyaro mai riolo ku massura cinta tauwe naokini makkeda, "Tak dapat aku gambarkan debar jantungku, gemetar tanganku, menyaksikan penaku menari-nari di atas kertas polos ini untuk melukiskan perasaanku padamu. Sekiranya aku berkata cinta, kira-kira apa jawabmu?" Samanna seddi pengalaman. I wanna say, mabbahasa Inggris sih. I wanna say, I love you, you love me, I and you love-lovean. I need you, you need me, I and you need-needan. I miss you, you miss me, I and you mimisan. Masih ingat ina taruh cinta. Oleh karenanya, taparajeka dampeng terkhusus lao ri alena anri malebbitta Nurwahida, ya. Anri malebbitta Nurwahida, temukanlah kemuliaan dalam acaramu dengan benar-benar membuktikan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga bettuanna, taparajeka dampeng. Aja lalo na gara-gara appabbottingeng nalabe sempajang lorota. Apa biasa runtu makkuro modele'na. Nappai tette 9 maggayani. Sitengngana ne, sitengngana 10 napasani ku baja'na. Tette 10 lokkani bottingnge. Iyapa narewe ri bolana pura mani mangngaribi. Makkutana appona, "Nene, pura muki massempajang?" Makkeda nenena, "De wassempajang na, pole ka bottingnge, nesseng maro Puang Allah Ta'ala." Taparajeka dampeng, nesseng memeng Puang Allah Ta'ala makkeda liwe kuttutta. Oleh karenanya taparajeka dampeng aja lalo na gara-gara appabbottingeng nalabe sempajatta, terkhusus kepada calon pengantin. Aga saba'na, "La in syakartum la azidannakum." Pernikahan ini adalah nikmat dari Allah, karenanya syukurilah nikmat itu untuk beribadah kepada Allah, tapadecengiwi sempajatta ri wettunna tatarima iyahe pappenyamengnge, bara kuaga natambaiwi pappenyametta Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. De uwissengngi ade'e ri daerah Pinrang. Nekia iyahe to macceramae asli to Berru, engka salah seddi ade appabbottingeng terjadi ri daerah Barru. Sebelum lanjut, makkedai rumusna to panritata ri sesena ade'e, "Al-adatu muhakkamah ma lam takhtalifis syariah." Bicaranna ade'e wedding muatu mancaji akkatenningeng selama de'na sisala bicaranna agamae. Tradisi dan budaya bisa menjadi pegangan selama tidak bertentangan dengan tuntunan agama. Aga bettuanna, narekko engka ade, ada tradisi, siolongngi agamae, na de'ma nasisala, silahkan jalankan tradisi. Tapi narekko engka bicara ade, sisalai bicaranna agamae, majeppu agamae tu parellu mancaji akkatenningeng. Tempeddingngi agamae masolang nasaba ade, nekia sebalikna agamae parellu padecengi bicaranna ade'e. Upakkassengi, narekko engka tradisi, engka budaya, engka bicara ade, de'ma nasisala bicaranna agamae, silahkan dijalankan. Tapi narekko engka bicara ade, sisalai bicaranna agamae, majeppu bicaranna agamae parellu mancaji akkatenningeng. Tempeddingngi ade'e solangi agamae, bahkan sebalikna agamae parellu padecengi bicaranna ade'e. Sebelum urampe iyaro terjadi ri Barru, taparajeka dampeng. Iyaro idi Ogi Mangkasae ku mappabbottingngi, iyaro idi Ogi Mangkasae ku mappabbottingngi sebenarnya kental agamanya, tapi kental juga tradisi dan budayanya. Engka agamana, engka to ade'na. Nekia iyahe ade'e de'ma namagaga ripajoppa selama de' nasolangi bicaranna agamae. Walakki contoh. Puraka mappabbotting. Orowanewe to pole Barru. Makkunraie to pole Pangkep. Aja na urampe asenna kamponna nasaba tesseng ammai. Yantara'ni orowanewe menre Pangkep. Diantarlah pengantin laki-laki ke tempatnya perempuan di Pangkep. Singkat cerita, nasaba bolana makkunraie bola aju, rumah panggung, menre'ni ri ase'na bolae. Monroni tudang, narapi'ni sijang monro tudang, ternyata de'pa naripakawing. Sudah lebih 1 jam kita duduk, belum dinikahkan. Nah, ternyata engka manenni petugas e, engka maneng toni to ritajengnge. Gangkanna masessani pangantarae termasuk to maccaramae. Walhasil makkutanaka, makkedaka, "Agapi itajeng nangka manenni e, magi na de'pa naripakawing?" Ternyata engka muna keluargana makkunraie mette makkeda, "Pekku cara elo ipakawing bottingnge, namenrei orowanewe de' naccoe beppa dodoro'na." Ternyata gara-gara beppa dodoro na de' naripakawing. Ditelusuri, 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 ternyata pangantara'na botting orowanewe engkamma beppa dodoro natiwi. Nekia nappai lesso pole ri otoe, nallagaini tauwe. Cappui ri awana bolae, de'gaga matteru menre, mapprotes punna bolae. Walhasil, iyaro wettue iya pribadi mabbereka penjelasan. Makkedaka sitongenna, makessing mettomma tu narekko menre'i botting orowanewe, nammenre to beppa dodoro'na. Tapi aja tosi na gara-gara de' gaga beppa dodoro na de' naripakawing. Nasaba iyatu beppa dodoro'e bicara ade', sementara kawingnge bicara agama. Aja na gara-gara bicara ade' masolangi agamae. Oleh karenanya tapakawinni, nekia meloi irisseng. Na iyaro toriolota ku napenre'i botting orowanewe, toi beppa dodoro'na. Nasaba sitongenna makkuniro carana toriolota maddakwah. Tiwi akkebburu bottingnge nasaba napaenrekengngi beppa dodoro. Samanna elo'i napuada botting parue makkedana, ku purano kawing, anreni iyaro beppa dodoro'e. Bara kuaga ku purako matu kawing, weddikko magala doro-doro lo masiji'e mabbere jama. Jadi sitongenna beppa dodoro, doro-doro lo masiji'e mabbere jama. Yang jadi persoalan sisenna botting paru de' nengka najumpa ku masiji'e. Tradisi yae. Singkat cerita, ipakawing. Selesai ipakawing, elo'ni ipasikarawa. Kebetulan iyaro wettue, iya pribadi yang diminta untuk mendampingi laki-laki masuk ke dalam kamar untuk pasikarawai. Sebelum lanjut, kusi monro tradisinna Ogi'e. Gangkanna iya pribadi biasaka mette makkeda iyatu idi Ogi'e ku mappabbottingi kental agama. Aga saba'na? Eloka makkutana, Bu. Idi Ogi'e ku mappabbottingi, kawingi orowanewe, tege monro botting makkunraie? Pakulingi, kawingi orowanewe, tege monro botting makkunraie? Ri laleng kamara'i, magapi nassu makkunraie? Purapi kawing lakkainna. Selesai akad nikah, suami masuk ke dalam kamar menjemput istri, itulah yang diistilahkan dalam bahasa Bugis acara mappasikarawa. Lakkainna pattama jempui bainena. De' namaelo messu makkunraie pole di kamara'na, sangngadi lakkainna pattama jempui benena. Tapi tacobai gare ku manontokki sinetron. Natappa engka adegan akad nikah. Tege monro makkunraie? Adegan akad nikah, tege monro makkunraie? Sireppe memenni orowane wettunna elo ipakawing. Padahal ku to mappikkiri de'pa nawedding yahe. Nasaba tanniapa lakkainna, nappai elo ripakawing. Tapi idi Ogi'e, nappemmaliangngi tomatoatta botting makkunraie, messu pole kamara'na, sangadi lakkainna pattama jempui bainena. Singkat cerita, purani ipakawing, wantarani tama kamara'e untuk pasikarawai. Sisekku tama kamara'e, maselengnga nataro. Nasaba ternyata iyaro botting makkunraie ada kain yang menutup kepala dan wajahnya. Engka kain tutui ulunna nennia rupanna. Gangkanna mappikkirika makkeda, "Igangngare sipunna jama-jama iyahe?" Ternyata eloni pasikarawa, maddeppe na ri seddena bottingnge, maddeppe toni orowanewe ri yolona benena. Sebelum upasikarawa makkomentarka, makkedaka, "Kuakkai matu limanna orowanewe menre ri yase'na sare'na bainena, naik di atas ubun-ubun istrinya." Na ubacani bacaku, idi engkae maneng ri laleng kamara, akkaming manekki. Tappa engka muna seddi makkunrai mette makkeda, "Ustaz, akku weddingngi aja na sare'na nakarawa." Makkedaka, "Magi na tannia sare'na, ubun-ubunnya, magi na tannia ubun-ubunnya?" Makkeda, "Aja na sare'na, Ustaz." Magi na sare'na weloreng nakarawa pertama, nasaba engka haddese'na Nabitta rampei, makkeda narekko mula makkarawai orowanewe ri bainena, sikessi-kessinna yang pertama disentuh adalah ubun-ubunnya. Hadis Nabi riwayat Al-Imam Ibnu Majah. Gangkana makkedaka sare'na elo ikarawa. Makkeda ero makkunrai, "Aja na sare'na, Ustaz." Aga saba'na? Nasaba engka pahangi makkeda uppanna sare'na elo nakarawa, maponco sunge'i. Gangkana makkedaka aganna napale nakarawa. Makkeda, "Ku weddingngi Ustaz ipajjama'ni, monroka mappikkiri, jangan sampai saya bertahan, dia juga bertahan, mappangewang ammaka gara-gara sare." Oleh karenanya iya mengalah, upajjama. Selesai upajjama, tappa mette iyaro makkunraie, "Tettoko, tettoko." Aga bettuanna? Nasuro mallumba tettong. Dewi Sikupinra makkeda engka toga. Nasuro mallumba tettong. Aga saba'na? Nasaba engka pahangi makkeda nigi-nigi kaddiolo tettong. Apatah lagi narekko sempai namputu indo ajena pasanganna, alena matu pakala. Nasaba iyahe dua-duaewe, orowane makkunrai, alumni Dede Imangkoso, matteru wakkatenni uttu'na wali-wali, nainappaka makkeda, "Aja nagaga mallumba tettong." Aga saba'na? Nasaba iyatu ade'e sisalai bicaranna agamae. Magani narekko benena kaddiolo tettong, natappa namputu tongengngi indo ajena lakkainna, silalona pura ipakawing madorakani ri lakkainna. Tapi pura kejadian di Barru, tania iya mappasikarawa, tapi iya tosi maccarama nikah. Selesai ipasikarawa, iyaro to mappasikarawae tappa engkero mai mapperi-peri mewaka siruntu. Natappa makkeda, "Pak Ustaz, ku maccaramaki matu tasinggung-singgungi mappasikarawae." Makkedaka, "Mage Bapak Haji, mallumba tettongi ga?" Makkeda, "De Ustaz, malewe'na mappasikarawa nappaku runtu makkuru modele'na." Makkedaka, "Maga memengi Bapak Haji?" Makkeda, "Purana upasikarawa denre bottingnge, iyaro makkunraie narui i daccolinna lakkainna." Ternyata pengantin perempuan dia tarik telinga suaminya. Gangkana makkedaka, "Neloreng itu kapang mengkalinga ada." Tabarajeka dampet, tradisi dan budaya boleh dilaksanakan selama tidak bertentangan dengan agama. Tapi ku sisalai bicaranna agamae, agamae parellu mancaji akkatenningeng. Karenanya mappasengnga lao ri idi maneng. Acarata e nikmat dan karunia dari Allah. Oleh karenanya, aja lalo na gara-gara appabottingeng nalabe sempajang lorota, nalabe sempajang assarata. Terakhir, hadirin yang dimuliakan Allah. Macawa-cawa cabberu di Nur Wahidah. Berarti insya Allah tinggal menghitung jam akan datang seorang lelaki yang duduk di sampingnya. Akan datang seorang lelaki yang selalu membersamainya, bahasana denre indo'na makkeda, "Inilah ibadah terpanjang." Oleh karenanya, tafarajeka dampeng, pesan untuk Adinda Nur Wahidah. Bagaimanapun bahagiamu nanti bersama dengan suamimu, Bagaimanapun suksesmu nanti bersama dengan suamimu, jangan pernah lupa bahwa sebenarnya kesuksesan dan kebahagiaan itu salah satu sebabnya karena ada doa yang tulus dari daerah Pinrang ini yang keluar dari mulut ibunda tercinta. Oleh karenanya, kesuksesan apapun yang kamu dapatkan di kemudian hari, kebahagiaan apapun yang kamu temukan di kemudian hari, jangan sampai membuat kita lupa kepada orang tua kita. De'ni tu gaga ambo'ta, nekia engka mupi tu indo'ta. Oleh karenanya, bagaimanapun bahagianya bersama dengan suami, aja' lalo tallupaiwi tomatoatta. Taparajeka dampe biasa urampe. Seddi indo naulle parakai 10 ana'na. Tapi terkadang engka 10 ana' de' naulle parakaiwi seddi indo'na. Upakkulingi, Pak, makerre-kerre seddie. Seddi indo naulle parakai 10 ana'na. Tapi terkadang engka 10 ana' de' naulle parakaiwi seddi indo'na. Tengngerangi indo'ta, mu maraga sibu'na, mu maraga egana jamanna, ku malasai ana'na, nasalai jama-jamanna nalokka parakaiwi ana'na. Tapi engka ana' malasa indo'na, malasa tomatoanna, de' nengka nalao mitai indo'na dengan alasan mega jama-jamanna. Oleh karenanya, Adinda Nurwahida, bagaimanapun sukses dan bahagiamu nanti bersama dengan suamimu, jangan pernah lupa bahwa di antara penyebab kesuksesan itu karena ada doa yang tulus dari tempat ini. Oleh karenanya, jadikanlah rumah tanggamu sebagai jembatan untuk memaksimalkan pengabdianmu kepada kedua orang tuamu. Irampe denre, pernikahan adalah ibadah terpanjang, berarti hubungan kita dengan Allah. Tapi di dalam Al-Quran, setiap kali Allah berbicara tentang ibadah kepada-Nya, selalu digandengkan berbakti kepada kedua orang tua. Wa qada rabbuka alla ta'budu illallah wa bil walidaini ihsana. Setiap perintah beribadah kepada Allah selalu disertai perintah berbakti kepada kedua orang tua. Aga bettuanna, iyapatu nariasengngi madeceng ibadata ri Puang Allahu Ta'ala, narekko makessingngi pappidecetta lao ri duae to pajajiatta. Iyatopatu nariasengngi makessing pappidecetta ri to pajajiatta, narekko makessingngi ibadata ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karenanya, selamat memasuki ibadah terpanjangmu. Tapi gunakanlah ibadah terpanjang ini untuk memaksimalkan pengabdianmu kepada orang tuamu, dan mudah-mudahan itu semua menjadi jalan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai penutup, papparengerang lao ri akkebburu bottingnge nennia lao ri idi maneng. Paddoangenna Nabi Ibrahim ketika beliau berdoa kepada Allah agar diberikan keturunan. Aga paddoangenna Nabi Ibrahim? "Rabbi habli minas salihin." Napala ibu-ibu e. "Rabbi habli minas salihin." E Puang, tawerengnga wija saleh. Pertanyaan, mengapa Nabi Ibrahim berdoa, "Ya Allah, berikan aku keturunan yang saleh"? De nakkeda Nabi Ibrahim, "E Puang, tawerengnga wija maega. Berikan aku anak yang banyak." Bukan banyaknya anak yang diminta oleh Nabi Ibrahim, tapi yang diminta oleh Nabi Ibrahim adalah salehnya anak. Pertanyaan, magi nappakkuro? Ternyata makkeda to panritata, sitongenna itu merupakan pesan. Berkah dan mulianya rumah tangga tidak dilihat dari banyaknya keturunan, tapi berkah dan mulianya rumah tangga dilihat dari kesalehan keturunan. Taroni cedde, yang penting anak saleh, daripada maega tapi ternyata anak salah. Dan tentunya jauh lebih baik, iyatona maega, iyatona anak saleh. Mudah-mudahan Adinda Nurwahida, bersama suaminya nanti dikaruniai keturunan yang saleh saleha oleh Allah dan pada akhirnya membawa keberkahan hidup dunia akhirat. Saya kira madeceng ro sempa urampe ri lalenna kesempatan malebbi ewe, naloni mai to pada marello doang ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan marhuman ma'suma. Allahumma jma'na biman tuhibbu wa waffiqna lima tuhibbu wa tarda ya arhamar rahimin. Allahumma barik lil arusaini. Allahumma barik lahuma wa barik alaihima wajma' bainahuma fi khair. Rabbi hab lahuma minas salihin. Rabbi hab lahuma minas salihin. Rabbi hab lahuma min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Izinkan saya tutup ceramah ini dengan sebuah petua Bugis mengatakan, narekko engka punnai gelli, nalawa cacca ininnawa, risamponi batu malepang. Sengekka ri mula wenni, nakubali sengek tokki ri giling tinrokku, mau mareppa bulo-bulo, namarunnu aju tabu, teppaja tokka massengeng. Sengekka nasaba golla, nakubali sengek tokki nasaba labbu, nato siaggalettereng ri kalukue, nato siruntu ri onde-ondewe. Narekko engka manu lai massaleppang tekkotara, karia-ria mattarata, tikkengi mucodoi, elo itu mabbitte. Narekko engka anak kallolo, karia-riani mabbenni, obbii mutane madecengi, jakkamma elo'ni mabbaine. Narekko engka manu komba karamettasa, macora lali'na natuli makkoto, gattungengngi ampoti, gattungengngi baka, elo itu mattello. Narekko engka anak dara iyarega janda, macora digencunna natuli makkelong-kelong, attangkerengngi narekko engka maddutai, jakkamma elo toni botting. Saya kira demikian, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.